Oke sobatku, mesin cuci polytron dengan kerusakan, posisi pengeringan gemblodak gitu ya, goyang-goyangnya agak kenceng ya. Nah ini tak sepilkan, tak buka, bentar ya. Nah ini sobatku ya, ternyata ini terlalu goyang, ini tabung dalamnya ini mungkin bautnya kendor, jadinya goyangnya sangat kenceng. Nah kalau dipaksakan, ini tak buka ya, kalau dipaksakan hasilnya seperti ini ya sobatku. Lah ini loh, hancur nih sobatku. Nah ini terlalu dipaksakan, akhirnya hancur. Banyak serpian-serpian plastik ya, ini hancur semua ini.